Akory ala betsika jiaby mbola tsara. Sabak khair, jambo asante. Globaliseko le raha boko misy raha raiky ataoko mitokana. Eto za misaotra anao Zandrilahy Bora, député-nay Diego. Anao zao fa tsy déréglé fa zao non rétabli. Tegna réglé en position anao. Isaorako anao satria tseky tara anao. Tseky tara anao. Zao nareo mahita fa ratsy fipetraka, ratsy image nandesin'ny Rajoelina any Madagasikara io agnivon'izao tontolo zao. Entre parenthèses, monde entier nalafony Rajoelina vandy ny malagasy rehetra na Madagasikara na ivelany. Ke eto ampodiky ndraiky Zandrilahy Bora, atsika volaniko atsika niaraka nianatra tambe flotte io. Bonjour na. Anao mety tsy mahay za fa za ndraiky koa avy Diego za avy mizano. Donc anao mahita za en face mety aizanao, ah oui c'est vrai, hein. Fa eto niany za me remercie anao. Kanefa azo atao remercie niany ny fandraisanao izy, fa ataova mandrakizay mandra-pivitany mandanao 5 ans au député ny Diego. Tanànatsika jiaby io, faritantsika jiaby io, ary tanànan'ny malagasy jiaby. Diego tsary nagnavoka olo, Diego tsary nandroaka olo, fa fahavalo midrika ny tanànatsika tsikitsika. Donc aza mipody afara eky anao, ary kaza magnatogno ro eky anao. Fotony baka ino raha tiako volaina aminao Zandrilahy Bora, député honorable. Ro zio hitady solution hoe himenasa anao. Anao koa fa décidé zay pare. Anao koa vognony zay en position. Misy volana zay mitsika varatra agny pour député honorable réglage. Ro koa tegna andrano atsika ranomasy. Ro koa tondraka atsika samontagna. Zay tondro tsika pare. Ny tiako volagniny zegny, monsieur le député honorable Bora réglage, azavadiagna ekiny vahoaka ny Diego. Hitanao ny aratsiany igny. Anao koa vogno niaraka amin'ny vahoaka ny Diego zay miaro anao. Fa aza magnatogno ro eky. Ndre ino convocation ataondroanao, ndre ino raha ataondroanao, aza magnatogno ro. Normalement baka na ro zio agnano session octobre novembre ty. Tso avy Antananarivo agny koa ke enveloppe ambany lataba Zalahy Bora. Aza atao zalahy e. Aza atao azafady. Tegna navoka azafady aminao Zandrilahy. Fotony tsarova fa zay vahoaka ny nagnapetraka anao teo. Tsy haiko anao na nivadiky na tsy nivady fa misy moment anao zapy hely tsy niaraka amin'ny vahoaka. Nipody anao zao niaraka amin'ny vahoaka. Aza magnano, aza ataova karaha avion anao zao io tsisy marche arrière. Azonao, ataova karaha avion anao zao Bora, député honorable, aza magnano marche arrière. Avion tsisy marche arrière. Fa
tsy hoe ny raha nivolagninao tsy nahampy, tsy hoe ny fagnazavagnanao tsy aminazy bien podiko intelo et bien. Koa nisy olo niady nagnapetraka anao tam-place, donc za Zokibe agnisany fa nohony anao nikolikoly tamindreo tagny igny, za Zokibe koa nagnamiritika anao fa zao anao ahariko, atsangako. Fotony hitanay tsapanefa nipetraka amy place ma honorable député ny Diogo anao. Ke eto raha tiako ambaranao frère, honorable député ny Diogo Bora Réglage. Fa natsangagna ny KMT, komity mpanoagna antolo, raha karaha zay le nivolagny professeur René igny sy ny mpiaradia aminazy, zany hoe ny fikambanambe ny RAID na ny Ray aman-dreniny Diogo miaraha amindreo anao zala. Aboaha zay vahoaka ny Diogo fa miaraka amy Ray aman-dreniny anao parce que anao zao ny Ray aman-dreniny koa. Gauche ro gauche anao, droite ro droite anao, mahitsy ro mahitsy anao, faza magnano fa anao tsy avion ke andeha marche arrière. Non, avion tsisy marche arrière. Tolona mitoy matoa natsangagna a Diogo ny KMT, komity mpanoagna ny tolona. Ary atsika Ray aman-dreny matetiky nambaranay teto koa fa nanomboka raha ty tamy 25 septembre hoe oka atsika hitsanga agnampy Ray aman-drenitsika, agnampy zanakatsika azafady, agnampy ny Ray aman-drenitsika zay fa mijoro fa mitsangana, faza magnano aty bavy tahintomagny. Tsara rahantsika jiaby, ratsy rahantsika jiaby, biby maro tagnana sy ty zala, lo andesitsika tsy lo andesitsika, terminus agnarany arrivé, ny tonga welcome. Donc koa izy andreo raha tiako volagniny zegny eto tamy raha nivolagninao monsieur le député honorable, ampavaheza Rajoel, mivoleza tsika avaratraigny na sava na diana hoe ka après ifa tsy président Rajoel yandry zegny nahezagna zo Antananarivo to, yandry TGV. Ambarako anareo helihely, ahaizanareo hoe za meheza lahy io karaha posinaka. Izy baka fazatra magnary jery fotony nino nambarako anareo teto, izy misy maladie mentale ary fa nipublieko tagny le article. Ndo za avy miranakao zay tsenky nahita. Izy io nampiranko kapoaka amorabalatsaka. Ary nomoaly fakomoaly dimy fakomoaly zany nambaranareo teto hoe aritigny nany io Adalabory. Atsika varatra me hoe ino ma ny aritigny Adalabory. Olo avao ny aritigny Adalabory io tsy voataha. Tant que misy la lune dans le monde, io tsy solution Adalabory. Tsendriky nisy nitrepa efitahagna gasy karakory ndre professeur savant karakory, tsendriky nisy nahe nitaha olo voany aritigny Adalabory. Bory, B-O-R-I, zegny aritigny mamango Rajoel. Ambarako anareo hely tapatapany trajet nazy, ahaizanareo fa za mahaiza. Fa nambarako anareo teto fa izy io tsy madigny resy, faiblesse nany io resy, izy koa resinao ndre amy marigny, izy mivadiky ary izy resinao mare izy mivadiky io foare,
izy baka izy mamango izy zegny le adala-bory ny magnarisika fotavela. Magnaraka zegny mifamara anao rajoela koa tsy karaha ty trajet anao ahaizanao fa za maheno. Taloha baka nisy natao hoe Hilton, tamin'ny Hilton to nisy natao hoe Papillon boîte de nuit parce que io ambony tragnonay io ambony quartiernay io quartiernay Ampefloy za nianatra teo za be teo. Agnabon'ny Papillon io ambanin'ny Papillon zegny o nisy natao hoe bowling tsy haiko na mbola eo izy io na tseo. En face ny bowling io no boaka amy terrasse eo piscine ny Papillon ny Hilton na Carlton zegny ahaizanareo izy io. To nanomboany ngay rajoela nahay nandeha amizany hoe boîte de nuit. Niala to izy tanareo Antaninarenina tsy haiko na mbola eo fa raha volaniko aminareo ty tamy 1900 nisy boîte aroy fankariny t'Antaninarenina teo. Elagnelagna boîte aroy io za koa tsy diso tamizegny misy pharmacie aboaka eo misy mpanjaitra luxe couturière luxe ny lambany viavy sady mandafo ny manjaitra miala zigny kavo alohan zigny kaléidoscope. Sady tiandeha amy kavo ingara joel andry nirina no tiandeha amy kaléidoscope. Kaléidoscope tamizegny olo za tsy hanonona agnarana anazy olo baka amy 30 ans tompony zo taloha zanakandreo viavy niaraka nianatra taminaka soma raiky ndraiky za Tandohalo za mbola mpianatra ny Andohalo petraka tamy Bandy zay nipetraka ta Fort du Chêne. Indra nisy kofa vendredi aly samedi aly noho izy zanaka tompony kaléidoscope gratuit zay mandeha ary noho ny fahaizany zanaka Diego maro za nitariky ankamaroany zanaka ny avaratra nandeha tamin'ny kaléidoscope. Izy koa hitany raha andry nirina bory ity fa feno olo isaka weekend isaka vacances kaléidoscope nandeha to izy nagnano ditry. Zegny le nambariko anareo zalahy ty antany misy folo antany misy olo maro i maverijery voary izy ary tsy digniny izy niala amy kaléidoscope ta Matavy izy namagna taia tamy Leptune boîte de nuit ta Leptune io amy boulevard nandeha nagnanaovany Miami Vandinany boulevard mazo amy l'hôpital be ta Matavy igny to izy nagnano misolitry minafikinazy ke izy koa zahavagna ankapobeny jombilo mialy ny rajoela tamizany andro zany jombilo mialy izy tamizegny mialy mampangiry izy mialy mampamany izy mialy mampisikiny izy mialy mampina izy même izy zanaka n'olo tamy gendarme babanzo boka gendarme fa mialy igny napibiagna maso ngay rajoela andry nirina io ra Jojo tsy saky mifamaragna zegny any ka kofa nahazo tongotong fanjavanjava andra maromaro
izy jombilony mialy komasy vantombantony komasy fa bebe ikasa agnano vadiagna tokatrano ro koa nefa nagnano vadiagna tokatrano izy nagnano entreprise bobo majinazy mikatramo olo io entreprise mpagnano publicité électronique tamizay vao niboaka publicité électronique izy nagnano izy fond baka tahia mbola fond baka mibabany mialy hoe nitrosa namiagna izy hoe andesiny magnitatra io entreprise bobo majinazy io koa izy koa fa nandeha tomobily velogno aroso amizay rajoel nalefa izy nandeha nilatsaka tsy initiative nazy tsy volontairement nazy ny hilatsaka ho beny tanàna Antananarivo fa izy naposy hoe lasela ho beny tanàna Antananarivo nanomboko teo hitany tsapany eny le hoe fa le tirombola le taviny pesosy de nivolaindreo proposendreo izy karakory aposy anao atsika nongagna ravalomana noho ningay foire arety miteza izy mafoire izy psychopatre izy le tsisy jery nandeha ina vieny le korontana 2009 azonareo koa izy koa izy nagnano ziny izy hitanareo io kavozo tsisy karaha izy io agnabony donia tsy vitagnaretignazy psychopatre izy fa izo gravy aminany ary raha tsy tantiny koa anao koa nivolagna izy mariry izy managna aretigny nervosité ary le nervosité nany igny mitambatra amle psychopatre izy magnano raha ataony io nerveux ne izy io de miaro aretigny nany izy amizay magnano raha tsy fataony io zegny tantara tapatapana amiako anareo amizay ahezany fa zamay izy tsy olona agnambara haiko zio mpianatra anesika boko farany bas de classe tamin'ny esikato olo baka mianatra satria taloha baka école esika zegny anao mianatra amin'ny esika avolagny fa tu es meilleur de classe na anao meilleur élève tsy kila olo mianatra amin'ny école esika io taloha ke noho n'izy zanaka ny gendarme mba olo agnabognabo tamin'ny gendarme atao babany tamin'ny esika izy nianatra tsara nifitsy nianiota nga bado amizay donc jombilony mialy ny atomboany rajoel niany izy vadiny mialy mampalahelo le olo manampahaizana zanaka n'olo nianatra nandeha lavitra nanambady olo tsisy jery foagna tsara nifitsy nianiota le jery foagna igny mbola izy io le maladie volako aminareo tsy voataha io mba magnontania ray aman-drenitsika ambany volo agny baka anareo hoe ino odiny adalabory volagny tsisy ahodiny io paka anao miamby io fa java ilany kaka eo anao va zegny ke
eto am'izay za manambotra anao Rajoel tamy volagnanao ny moaly tamy télévision internationaux regny. Vraiment Rajoel tu es con et couillon. Marigny volagna Zandry Fabre hoe fa tsy mendrika anao Rajoel. Atao hoe président. Tu n'es plus un président parce que tu es con et couillon. Za teto fa nagnambaranareo vahoaka malagasy. Fiavagnana zegny tsy hainy Rajoel. Raha zay tsary niaignany, même zay jiaby tantaninarivo teo. Io tsy ne niara-monigny tamy Manafilahty io. Io tsy ne niara-monigny tamy mpianatra teo. Ary io fagnambanimbaniagna olo io fa nataony rango izy mbola zay tary. Za ty indroe namango zokofy tamy fotoagna zay. Indroe taminay tam-pifloa teo. Ampatsaroviko izy. Niany izy ataonareo président io, ampatsaroviko izy fa tamizegny indroe namango zokofy za. Parce que izy ka izy misoma, anareo koa mahay ampifloa, ho an'izay mahay ampifloa, izy ka secteur io misy terrain malalaka fisomagna. Izy ka izy avy eo toujours misoma boko izy migafy, za pa mango izy kofy. Kofy faharoe namangoako izy tamizegny araiky mandady mankarty. Rango tamin'igny izy koa fa mahay hoe za amy quartier-nay eo na amy quartier Mbadika ary misoma, izy tsy avy. Aseva mikoragna aminakahy izy koa izy fa matra zegny. Donc, samboriko voalohany ny moaly Rajoel. Vraiment tu es con et couillon. Za teto fa nivolagna anareo ny rango tamy fatindreo tsy haiky anniversaire igny. Za tsy mamao fotany mandry. Reny malala zigny. Reny agnisan'ny mba niteza zay nanomboky mianatra natao hoe politique. Céline Ratsiraka. Nareo netezina agnatin'ny fatiny Céline Ratsiraka. Anareo neta mialina agnatin'ny fatiny Céline Ratsiraka. Même membre en gouvernement misy premier ministre ny anao, misy président Sénat ny anao, misy président ny assemblée ny anao. Nagnino tsy ndrainao ro olo telo efatra zay, anao koa tsy ta Madagasikara tamy favoazany reny malalany malagasy. Fa naboaka ny Rajoel mivady atsika malagasy hoe je m'en fous fatinareo. Zegny aveko mivola tsy hainy Rajoel ino ny atao hoe fiavagnana. Ninazy raha hainy pesos. Parce que Djombilo zegny ny raha ny hainy tamizegny. Anka niany fa mitsinjo lavaka mare ho ananjafy, mbola eo le jery ny Djombilo vilomimbady izy io, vilomindrafozagna izy hitanareo io. Fa niany izy nangoro karena, nandravagna farinanan'ny Madagasikara, nandravagna are-pirenena, nagnano akodavitry ny tady zegny. Sady tsy naheviko, tsy nisasatra amin'ny angovinany. Donc raha misy amy volagnanao ny maly Rajoel agnanovako anao hoe tu es couillon et tu es con. Anareo tsy nikinareny Rajoel ake mba amfonazy madio na amjerinazy propre hoe ke faty jiaby nataony
rango 2009 jusqu'à niany 2025 ka mba niondrika izy nampiondrika izy vahoaka sy ny firenena malagasy. Mba anontania za kony, mba ambara za kony, volagna aminaka kony. Salut nareo la Réunion. Mba imbiagna nareo nahita faty jiaby nandalo Madagasikara baka amy problème Rajoel nagnano deuil Madagasikara izy. Mba ambara za. Même olo maventy naty tagnatin'izegny, même ny tanora naty zay vonendreo no nietraky tsy fomba ny Rajoel magnaja faty avako. Zay nianatra tarivo lanko aminareo. Misy namanay maty baba regny, maty reny, oh maty zegny hoe zay troupe mandeha mamangy, jamais anao mahita Rajoel mandeha mamangy. Ambara izy fa tsy famarany zegny. Regny zandriny lavitry ro igny, regny le zazaka igna hoe tsaiky bilelony tarimigna. Ko antegna niteraka izy regny le kaigna hoe tsaiky bilelony tarimigna Rajoel. Tsy endry ze igny. Mampalahelo. Tegna mampalahelo atsika. Ke eto za mitodika aminao Rajoel, fa ela za nagnambaranao zandry la. Tsary nisy président bady taminay Madagasikara teo, koatsy anao. Ary engany le olo andosolo anao io tsy ho bady karaha anao koa. Fa anao vraiment bady tant rien changé. Tsisy raha niova aminao Rajoel. Mbola toetry porinao rango anao agnatin'ny kibony mamanao jusqu'anao teraka, jusqu'anao zo babakoto, singe, mbola igny jerinao. Aleo lavitra ara singe mba misy jery. Tsy ampiraniko anao le araiky ary. Aia zala. Fa nivolagninay teto anao matetiky Rajoel. Iro olo magnodidigna anao ro manompo odriky katakata ndraiky lagresse amy lalagna amboanao. Fa nony anao tsisy jery, anao mila le foly, ro mandeha magnefa olo anao avy amy tany zegny hoe taterigna amy camion, tampoko ro mitatriky olo amy camion mamono olo, asitrikindreo anao, tsy ambarandreo anao parce que anao tsy olo ny faty, anao donc mety tsy ho faty. Dingana. Karaha marionnette igny anao. Za tsy sur place. Fa za zanaka ny tiako. Tany fiaviako Nosimbara. Za zanaka ny Diana. Tany faviako Mantalia. Za zanaka ny Ambaribe. Tany faviako Ambatsavavy. Za zanaka ny Jamanjary. Livegna ny Tavoniko Ambody Mangasoa. Aezanao za fa za tsy avao ambanimbaninao ko vatry Diana. Même ro olo tindrendrenao pourri aby reo, ry président Cornet, ry azovy table rue passé, araiky igny sarim-bavy igny Jackman, soi-disant vice-président de l'Assemblée mon cul. Za teto nagnambaranareo, tsy mamofa tany mandry, mararitsika jiaby zy, naty tsy amy lera zandry, naty tsy amy lera zandry tsika regny. Fa za teto nivola. Après l'enterrement jiaby za nivola. Aza la, normaly amitsika zo io, zandry tsika, ralahy tsika, naday tsika, nivonendro Hôtel de la Poste ro mamangy atsika. Mba dinenareo baka zay. Hôtel de la Poste ro mamangy atsika.
ndraiky enveloppe pourri vola tsy amin'ny haky andesindreo mamangy non attends mipetraka fagnontaniana zigny teto nataoko niambigny za hoe ino résultat fôtony za tamizay za baka nivolagna zigny za valevonakahy za nivolagna ho viditsika lafo fa mangana nataondreo igny eo za kory fanjava tsy niherigny togno tsy niherigny igny résultat nataondrajoely atsika vahoaka ny Diego fambaranay eto sanandra atsika province ny Diego Savadiana ataondrajoely ndraiky Ravatomanga Serpierre fa Morambity fa zay tsy tandrignesanareo zay tsy jirenareo parce que zay wawawawa loatra ary eto za isanandra na zandro Joakim na zoky Labora na zandro la mon frère Fabre zay magnambara raha jiaby zay tsy ary nisy raha nasidrika anareo teto zay dossier azonay bakagny ambaranay anareo pla miboaka hitanareo amizay raha nataony moaly nabaribary ny vahoaka malagasy orentagny orendanitra agny amy télévision internationaux izy mbola mavandy ary mbola tsy naseny hajany fatitsika varatragny anareo nahita izy nandeha agnatin'ny fatiny Zafelbert antoniako baka anao orta amin'ny fatiny Zafelbert zao présidentsika teo Rajaonampiano paix à son âme ray aman-dreny fa izy ancien président transition est-ce que izy nagnatin'ny fatiny Zafelbert non izy tsy nandeha nefa ray aman-drenitsika varatragny diny amizay tsika manomboko zao ry vahoaka tohizatsika tolona ary tohizatsika mianakavy ny Fialan-drajoely io tsisy après un an koa tsy mandeha délestage za miala zay tsy mijery zay anao niany adosoa ao firongotronao jiaby miaraka amireo olo tindrenao fo aby reo miaraka amireo député Pangalabato aby reo roasa mandeha miaraka aminao fa zay tsy mila aboko anao kaza mandeha aminay varatragny ka andeha za raha robaka aminay varatragny karaha nataonao nandeha za raha nirobatinareo sy ny mpiaradia aminao tantaninarivo anao Rajoely namatsy vola Ravatomanga namatsy vola nagnano scandale ta Madagasikara le 25 andrany grève fa zay vavoaka kasakatalianao anao nefa pourri dans le corbeil fa vahoaka malagasy mbola afaka mijoro ary tsy mila anao koa nisy jery koa sasa fototra tampotogno na teo anao zay koa insulte 16 ans na teo anao zay ndre demière za koa fa nasasain'olo lafa miala fa nohony anao tsy manakambo tsisy valeur mety aminao fo raha ataonao zegny ne aretigninao zay raha ataonao hitanao coupable anao hitanao fa manana ny marigna anao nefa anao le plus pourri Rajoely le plus pourri sintragna lavitry koa Bokassa même Bokassa nina olo manta masaka aleoko lavitry miegny ndraiky Bokassa tsy karaha miegny ndraiky anao boko manomboko niany vavanao fodia nefa nataonao ny moaly mivolagna zay hedigo surtout fa voazagna navesitra aminay igny bola tsiniky maiky beneny any amindreo zandry regny aontania koa ny Rajoely anao koa nivola hoe namaky bijoutier
za notany anao baka anao magnano hoe fa atadego na maty bijoutier agnontania koa ny rajoel le olona agnambaranao fa hoe aia Antanambo 4 eo misy bijouterie, aia Antanambo 5 eo misy bijouterie fa za tsy mbola le mpagnamboatra volamena jokojoko olony quartier regny aia mifarifary amin'igny bazary kely ambadika agny misy bijouterie. Ambara niany eko bijouterie misy taminay tamy faritry manonga io jusque no avy parkaziny namakea Tatanambo 1 tamy Tsaina tary misy bijouterie araiky zay adignako baka agnaran'izay fa le tany misy bijouterie taminay Diego teo anao manomboka amy Galerie Lafayette non manomboka amin'ny Avenue Lafayette enao tsiny ka Avenue Lafayette zegny président enao ambarako anao Lafayette manomboka amy trope io enao trope zay sa tsy enao ko loko 3 o zay manomboko io ny atao hoe Lafayette jusque anao avy Hôtel de Ville amy Bodabe igny misy bijouterie aroe tavy-taognandro araiky amy fasiny masculine karany mijotso mandeha la poudrière amy Secrène igny justement baka amitsika baka misy raha ka endro hoe bara mandendriba fa koa anao mandeha gn'elakela an-tanàna agny le misy le hoe bijouterie mandendriba le manafo le mahay manefy mahay magnaravoka le magnano primora zakany maro re fa un grand bijouterie non mavandy anao rajoel anao mavandy raha anao premier mois tagnatiny kibony renao jusque anao niany jikolo mbola mavandy za mampianatra anao Diego baka aizanao hoe zazana kan Diego fa ro olona andeha nagnano tatitry taminao tagny reo ce sont des pourrimans salut mon frère non izy baka magnano izy me Diego frère za tsy mahita ke agnabo agny atsika baka zatra andeha agnabo agny bon kofa andeha agnabo agny iny partie Tsaina jusqu'à parkage andeha ambany agny manomboka amy partie l'Hôtel de Ville jusqu'à no avy ambany à place Kabaro agny jusqu'à la Dourdon agny zegny tsara eny aby agnaran'ny quartier jiaby zegny donc arety anao ndraiky mensongenao fa anao tsy mendriko président mihitsy za fa ela za tsy minanoina agnaranao président parce que non un pourri un couillon parce que non sindra koa ro barbeau maboto regny mba hainao koragnesigna vory tandregny fa anao koa nanao tsisy raha pare aminao rajoel anao tsisy raha pare aminao iro olonao reo navandy taminao ro tsy mahay quartier Diego mandilitra zay topiny ino ma raha endry Joseline Diego ko tsy koetrandro ino raha endry tasianao a Diego ko tsy nandeha ny vide résidence fanagnany résidence jiaby nalainy raha lahiny na boaka zegny olo atokisanao rajoel Joseline nataonao teo ho agnamboatra terrain manara-penitra vola jofo stade io amizay tsy ampy mesure zegny olo mbola atokisanao tandrinesanao vola za tsy mila plasy za koa fa teo niasa 5 ans za niasa teo tsy vitan'za zanaka ny Diego za niasa teo tamy faritany attaché de presse eko
tsy manonona agnaran'olo be tsy firegnako fagnontania Horace Gassin mbola velogno izy oela velogno koa agnontania mpampianatra amy curant Matavy agny izy baka antignana igny PDS teo koa baka zegny Grégoire ndraindraina Grégoire tsy haiko raha karaha zay agnaranazy mahihily zay baka antignana agny ia paix à son âme izy koa mbola velogno tamin'ny andra zegny Joshua baka antignana igny tamin'ny andra nidirany mpampandry tany zay jiaby le tompoko la Joshua regny rango samby rano za journaliste lo jusqu'à namakivaky Diego koa fitsenany vahoakany Diego zay nanomboko raha sara io jusqu'à navy hôtel de ville tamizegny anao ndray magnanaova ino radio ela anao tsy mety mahazo olo maro karaha zay tamizegny fa ela nagnambaragnanao teto radio ela ro olo jiaby napetrapetraky anao maheragna Madagasikara io sont des pourritures anao tsy mijery io fa haiko io ne problème nao raha anao mbola maboty eo za taminao tu écoutes jamais les gens après tu mens normal bako olo tsy mitandre olo baka mavandy magnano karaha tony azovy cheveux maïs ambarako nareo vaovaonazy ao vaky barara mitomagny tomobile jiaby nalen'olo tandakory nandesindreo amy ministère anany agny amy ministère ny serasera culture zegny vaovao mahazo cheveux maïs ao tomagny ranomasilo ao donc mivoleza anao vola ary mivoleza anao mandeha mamoromoro olo n'importe quoi iavoloa io matragnolo babanao sa io tragnolo reninao sa lovanao tamy dadilahinao iavoloa anao ny tokony mandeha magnatoro anao koa ty koragno amindreo fa tsy zegny zay nde anaovanao cinéma olo ny TGV olo ny Orange olo ny Mapara avoronao anao bako vola fa maro olo nagnatogno nandeha nitandregny kaikinaka tsisy olo maro nitandregny kaikinao fa anao fa zatra magnano cinéma anao ro TGV Orange mandarine vankisay pamplemousse Mapara salopara jiaby reto avoronao anao bako vola za nahazo olo maro parce que za nikaiky syndicat za nikaiky service de douane za nikaiky série bande de con bande de con anao ne mampiteny ratsy ry mopere mampiteny ratsy ry masera anao radio ela ambaranao tsy efakajo aminao mopera Pedro fa tsy afaka ivolagna fo izy ke mangigny anao le raiky le pijapy train zegny milefa contrôleur kofa mangala train koa andafy aty boka misy contrôleur train ndraiky bus mijapy igny milefa contrôleur anao le vraiment radio ela pijapy ay misankavigna ampera Pedro ay ambaranao tsy efakajo ndraiky anao ampera Pedro fa izy mangigny koa nazo natao nagnasanao anao mbona saheny fa so ihany izy mopera ke anao manomboky zao ambilanao zay vahoaka Diego zay tompony mitahabene nataonao fa anao kaza mandeha magnatsara velatsy Diego sesy nipotenao province ny Diego zegny objectifnareo ndraiky raha vatomanga mimora aminao miala fa ela zay nivolagnanao teto koa zay zanakavatra mpagnano lery teto nivolagnanao miala anao niala tsy navy amy raha karaha igny raha jiaby fa anao mangoaigny tsy mahevoko mihina fa tsy mahevoky mba dinianao ndre anao mivolagna fo est-ce que anao nandiniky la grève nanomboky le 25
paix à leur âme. Zandry regny naty folakandra. Hoe atao ampidiriko anao frère. Zandry regny Rajoelina naty folakandra. Oui, fa ni accepteko anao mon frère. Naty folakandra regny fa tsy marandraigny. Mba zavanao tseky io volaniko hoe le olona gn'antatitra aminao c'est une pourriture. Fatiny araiky devant la cour d'Adelaide. Fatiny araiky Antanambo 4. Fatiny araiky Antanambo 5. Ai amin'ireo quartier telo na hitanao bijouterie. Tu mens comme tu respires, Rajoelina. Oui, mon frère, anao tafiditra. Ya, mbola mipody magnano salitsika jiaby, nakatsy ataoko lava loatra koa ela fa mbola par rapport amin'ny fa maro moa zegny ny intervention nataony olo jiaby satria izy fanambara tamitsika hoe fa le mitohy zegny atranatrany le provocation ataony ity rangaty zegny le manahirana amitsika zao hoe à chaque fois rangatan'olo aminany hoe ajanona kendriky ny famonoana ny fampijaliana sy ny karazany nefa mbola mitohy isan'andro misy olo maratra olo maty avy eo amizay moa zegny tena miprovoke nafa amle matitsika azy mbola volagny raha karaha izy olo koa zalahy na olo ataotsika hoe olo agnatin'ny olo calme zegny d'habitude zegny manana tempérament calme le olo mahita raha ataony ty rangaty anao zegny manjary tafandeha amin'ny côté extrême eky zegny parce que c'est plus possible mahita raha karaha io tsy io le vandy io zegny hoe io nino sy nino fa ndre mba hoe zegny karakory zegny agnajana hoe izy hoe mba hieritrerety hoe olo araiky ty tokony mitajegna izy amin'le asin'ny placenany tsy hoe maha-olo izy akeny fa hoe asin'ny tsy olo jiaby ambony tany eto manana namezan-dragnahary chance olo asa filom-pirenena zegny zany hoe zegny io raha sacré io fôtony io zegny anao no ataotsika mifara izy koa pyramide zegny anao farana agnabo ary zegny ya nefa zegny le raha ataonao ato anao tokony ataotsika hoe hiaro ny vahoaka anao tokony zegny tandero rabesina tsisy raha jireniny tiranamana naka zegny eto hoe izy io tsy tokony ambesantsika elaiky zany hoe zegny zegny région zegny faritry hoe tena fa hoe tsy mila nga io mila tsangana malaky zegny le comité provincial agnomanatsika directement na vinisy zegny tam 91 donc une déclaration karaha zegny hoe nous on déclare à partir de maintenant zay fa tsy azazonareo le engendre tiako volahy zegny parce que izy io zegny izy miambigny olo firy maty zegny atsika zay hoe eo amindray pour finir une chose za ohatra ka fa tegna raha be izy le fa sy namany be loatra zegny donc eto tegna efa agnatin'izay ary zegny mbola agnaty agna roa maramila drony le roa maramila tsy faly amin'ny raha io hoe ino zala raha mbola tokony ampangigna anareo ampisitry anareo agnatin'le raha fa hitanareo ihany nefa hoe tsy pare raha ataony ty olo ty fa efa midépasse le limite zegny mampalahelo agnatin'ny raha ty atike miambigny ino atsika miambigny olo firy maty miambigny olo firy bodoedoeky sy nam eto efa tsy fotoagna aneky hoe andeha doso rakoty izy niala andesiny olo jiaby tiany magnaraky izany azo atao mihitsy raha ohatra ka zegny mitadiavy nangatagna amin'ny fanjakana eto Macron zao mbola hafa koa salohana fa hoe andifasina avion militaire mandeha mangala izany raha fataony zegny en plus izy ressortissant français misy l'armée de l'air eto misy avion maventy be nino mitondra troupe regny mitondra matériel regny zegny ifagnaragna hoe am'ty tany ty nanosy beziny trano na tanà ivato de milatra miditra agnatinao reo izy varavarana mifody izy mandeha fa compliqué zegny tegna atsika zegny koa tsy mbola tsy mifô amin'ny raha mahazo atsika zao za aloha de ivolagna hoe tsy haiko eky hoe ino ombiana andra ampifô atsika fôtony ity olo ty zegny tsy atao korikoragna aminany de toute façon boka tsy haiko feky anao zegny vandevanda ataonao boka vo namba respect am'le olo maty zay nivoninao anao am'le mbola mavita mavanda mbola mavita nino ke io zalahy za ty mahatsara hoe tam'le raha nandalo tam 91 regny de à un moment donné zegny koa fa tegna fa tsy fampitandregna atsika izy koa tsika fa agnatin'ny raha io tsika mangala solution extrême tsy hoe la division de Madagascar agnaty fôtony l'unité ty io mahatonga atsika mivolagna hoe unité nationale malagasy hoe nefa le malagasy mihitsy mamono malagasy karakory ataotsika ahazo unité agnatin'ny raha karaha zegny
anao zay tsy miady nefa kibe ankelikinao eo anao volagna zegny hoe limité donc zegny problémetsika raha treto hoe tsy hoe hoe andeha anaovagna zegny isarisaragna sy namany fa zay tsy empaka zay andeha vonegna c'est tout dikan'izay mandram-pilamina antsika amizay sy namany amblaky eniko zay ilimité le casse quoi parce que raha ngabo mamono fo ary nefa anao amle volagna hoe unité zegny hoe nini tsy compatible baka zegny comme baka vao le pire anao magnavitra olo magnavitra mercenaire anao mandeha mamono donc tsy haiko karakory fa zaonareo izy fiheveranareo izy raha fa za zay laha tegna ty volagna hoe io fa tsy sira be fa tokony misy conseil be atao mihitsy angalagna représentan'olo mpivavaka angalagna représentan'olo amin'ny fomban-drazagna angalagna reto représentan'olo zandry amin'ny génération-ndreo reto zay mitariky io raha io angalagna représentant amin'ny société civile angalagna amin'olo acteur économique an-tanàna ro manangana comité io de à partir an'igny dia mivola mpanjaka zay piasa mpanjakana jiaby soi-disant hoe mbola mandeha beky boka agny amezana fotoagna izy mandeha magnatao amin'ny tany misy izy agny baka fotony manjary favalitsika baka dikan'zegny regny vola agnatin'ny trésor regny mirabirabe jiaby regny soit anao zegny mivolagna hoe ok za tsy mireconnaître raha ataonareo ty andesinao pakenao na mandeha amin'ny tany iambesanao raha igny de anjaran'le commission zegny no ametraka regny raha regny vola fa tsy mila manonga agny tsisy raha zegny efa tsy tokony misy commandement mandeha manongana na raha boka amitsika mandeha aminany agny na raha boka agnabo mijotso amitsika fotony atsika tsy possible agnatin'ny raha karaha io ipromet fiavahana fifankatiavagna zegny hoe andivavaka na anao magnanaova hoe ino rosé mifodiandra hoe magnano 9 jours tsy mihina tsy io fa tsy solution zegny ya mety magnano zegny magnano tsy magnino na mandeha hoe andeha gnano doa andeha gnano ino mety ataova daholo zay raha tetsika mety atao agny fa io solution zozo dia fa laninam-bola fihavanagna atsika ke akory ataotsika agnomagna raha zegny zegny zay tokony mpirabe agnano déclaration zay hoe ok ary fa atsika ivodro agnatin'ny raha raiky dia karakory andamina atsika ny tanànatsika eto de irosogna amin'ny transition zay de ametragna zay rafitra zay sa fotony atsika magnano dialogue de sourds atsika magnano anao mipromet nino pacifique aty ambadika ty nefa mamono anao fa raha ataony farany kosa atsika tsy hoe any karakory fa ny ray aman-dreny jiaby agnatin'ny raha jiaby amin'ny raha be zegny mila mirabe agnatin'izay dia magnano raha zegny tsy fivakisany Madagasikara sagnatria fa ny olo tokony miaro zay de mamono zay kekory ataony ikoragna aminany fa tsy solution zay amizay mitatatata de olo jiaby mandeha mikaiky anareo ino communauté internationale anareo tsamba anareo déclaration taratasy fo ataonareo ya magnameloko zay zay fa tsy nandigny magnameloko zay fa zay zo mila hoe protégava zay haiko anareo fa tsy hoe ny ONU tsy ako zao nino déclaration taratasy boribory déclaration taratasy nareo efa tsy mahampy satria ngia io mamono fo keny zay atsika tsy mila mizaha solution avec ke refa anareo tsy avita iaro zay aloha zay tompliary tegnane basi dans ce cas là raha jiaby ny tanànao kofa raha administratif final io fa tsy manonga egny na niny décision resinareo fa eto manjary afaran'zo zegny ary ty ny tena tahorako akona tadidy tamin'ny 91 regny any mifanetitetiky nagnaraka tanàna Diego io ary boka vo zegny olo mandana amin'ny lalana ao kofa hitanao malemilemy fagneva izy nanao tsy magnotana be naniny fa efa lohanany fa mitely igny fo mila avy amizay zay ty mipetraka tamin'ny ritsy tarina hita raha zegny zara ireo tamin'ny fédéré tary ro amin'ny izy fianarany foyer des jeunes ro aboka agny ro kofa mahita na 10 heures misy zegny natonga le imageny fédéralisme nanjary ratsy satria nagnino atsika raha karaha zegny ro jiaby nampandalifiny tamin'ny résidence tambany tary nanjary nefara tamizegny atsika fotony atsika fa discussion fa tsisy ke iraha daviny ty raha namagna ty ndre tsy ataoko namagna fotony karakory ataonao inamagna amin'olo mamono anao bon ity rangaty iamby amizay ve atsika boka vonany mahatao tsy maty ny zanany tsirabe fa tsika sambatsika koa ny famono jiraninao borizany jiraninao betsimisaraka jiraninao nytandroany tomoro anareo fampijirany ao fo fa avy amin'ny adalagnany ty olo ty ifanetetetsika agnatin'ny raha nefa tsika fiarahamonina raiky non tsy possible zay ka noho zegny soit atsika tompy mitady solution andravagna atsika io rabe se protéger tsika entre atsika de vo amindray apetraka atsika ny raha jiaby sy ny namany zay iry namatsika ry koa mahita jirany ro magnano andreo koa kofa maromaro amle samy magnano io tsika mafivorina amin'ny tampitra amindretika fa le tano aviany raha zay sy fotony raha teny misy karaha tona omba maro agnaty vala sambola amle rifoazana atsika zao comme raha jiaby ony Diego tegna hoe hitanao hoe magnara-pasifika ary raha ty iny sasany zay tsy hainao misabakabaka tsy hainao karakory dikan'izegny izy ty samby olo aloha
agnamo le raha tokony iregle ny iarovany vahoaka anany se protéger magnitsy ny nama sy nama de izy koa fa à un moment donné tsika ety tovy koragna amizay efa afaka mipetraka ambony latabiny eo tsika mandravy hoe magnametraka rafitra sy ny nama sy ny karazany fa koa mbola karaha ty fo tsy possible zegny fo zegny raha mety koragny malakilaky Zokobe ke mankasitraka mankatelina atsika dia ambelako anao manao le koragnanao zay. Merci beaucoup. Merci mon frère donc igny namono raha jiaby koragnako raha voalohany koragna nandesy nama mon frère teo igny Fabre igny za fa nivolagna matetika anjaratsika vahoaka eky zio mitsangana zio fa tsisy hoe mitady pitariky mitady zegny hoe fa tsy agny mandinia nareo député 163 dans toutes les Madagascar ataoko 162 parce que mbo seul député Nedego nasaky ny vola ampabe maso ny volagna raha tsy manjary ataony Rajoelina mbo seul tsy 163 162 adosiko. Je remercie encore à toi mon frère Boura Réglage. Franchement 13 députés tsika varatra agny sava ndraiky diana 13 députés. Les autres sont des pourritures, des hachiers. Zegny aveko nagnano agnarandreo depuis temps. Azala. Za tsy mavozo. Amin'ny Ambaribe ao zay tsisy député fa député hachier. Za fa raha mandalo amineo. Maloto jiaby. Accepter le député né midika Ambaribe. Mais non, attends. Nahitsy ampidirinao aminareo agny. Abe fandriagnanao ro agny. Meranais c'est un pourriture hachier. Magnasary mafalakoro mafalara tsy zegny ilainy vahoaka. Vahoaka zao toute Madagascar miala Rajoelina. Zay mila fiaignana vaovao. Apetrako amin'ny Aliabody ndraiky François Labanane ndraiky Kizembindrazana Olivier Fontanian. Anareo vola tsaroboka ny resaka fizahantany. Anontania za ambarazako any. Depuis le 25 septembre jusqu'à niany. Ambaribe fodinareo vava ataonareo con mercenaire. Ambaribe fodinareo vava ataonareo con militaire, gendarme, camion. Ndezany agnano la grève tam 82 tambaribe tsara nisy raha karaha io. Menace tsy menace ataonareo vahoaka ny Ambaribe. Ambaribe moa babanareo, sany mamanareo. Lovenareo tamindrovy. Anareo sady tsy topitany, tsisy razananareo io. Ambila vahoaka mitaky, karaha vahoaka malagasy jiaby mitaky, mitsangana anareo Ambaribe. Za Zokobe mitogno anareo volagna anareo. Misy olo-tsika ao mavita mitondra anareo mitariky anareo. Fa aza magneka fodindreo vava. Io ma tanànan'ny Ravatomanga? Sa io tanànan'ny Rajoelina? Ndao reo mody amin'ny tanànan'ny babandreo ndraiky renindreo agny. Ambaranareo tsy hainay raha mandalo Ambaribe. Ampidiranareo Alignandra. Parce que couvre-feu, hélicoptère Alignandra papa mitily. Avion fatseny mijotso manonga Alignandra. Ampidirana mercenaire. Ambaranareo adala ma zay. Anao koa olo madio François Aros Labanane. Anao ny vola fa aza zao fa indépendant ho anao. Parce que magnanaova déclaration. Anao ne député. Manova anao rangona député anao déjà anao tsy hainky nagnaty tatsy tamin'ny vahoaka. Député jiaby Madagascar fa mikoragna vahoaka anany. Fa anao nino? Tsisy raha nataonao, tsy koragna ataonao amin'ny peuple, tsy volagna ataonao amin'ny peuple. Agny anao magnano business manao, ndraiky Ravatomanga, ndraiky Rajoelina. Mialatsiny aminao raha François Arosy tsy lany-pani. Anao koa fa tsy mavita hiaro tanànane. Tsy mavita hiaraka amin'ny vahoaka karaha nataony Boura Réglage. Taloha izy déréglé fa izy bien stable.
réglenay izy bien réglé izy io mialaza la anao koa tsy nitireny oragna avy teo de za fa vianao teo fa vavandy na vianao député n'Ambaribe François Rousse vandy nataonao vahoaka aminaka anao tsy olobe deja boka anao tsy zoko anao mbola sandroko fa anao koa fa député zegny mipitra maolobe anao fa azantsoritin'olo amy lamboridy na afodin'olo vava amy pesosy aliaboty fa itsika izy olo foagna aretiny misy karaha retiny rajoelina fa tsy hoe mandroakahatra ry mikoko caterpillar traksy lalagna ty amboarigna oa zegny hoe on s'en fout zegny tsy zegny rô raha tadiavinay azelo izy amindrazagna any Ambaribe sanandra vandy nagnano fagnambaragna moaly oui resaka carburant tsy fahaizanareo edy na avy carburant io perturbé tanosy be raha tsary nisy taminay teo raha zegny andampy io hain'olo quantité-ny citerne io anareo ne mampivolagna ratsy zay aboko anareo volagninay anareo meloko ao zay vo volagninareo sasainay asainay koa fa tsisy jery zay mila olo misy jery mipetraka miaraka aminay fa tsy dahalo asitrisitriky nareo any ministre présidentieny hoe jiaby mbaranareo tsy hitanay zay kokony iataky nareo tamisy anareo ndre lakoky tsy vitanareo tsakagna fambilà vahoaka an'Ambaribe milahatra vahoaka an'Ambaribe mitsangana managna leader atsikatsika ao managna olo tsikatsika ao fa raha ataondreo io tsy fataon'olombelona rajoely anao fa sasain'olo même monde entier fa magnasasa anao koa fa mipalapala rajoely lay anao mialà za fa nagnambaranao teto rajoely ny afaranao io dosin'olo fahignanao mbo iro magnodidigna anao torogninao io ny amono anao eto anao mizazy baka aza miala baka firy tanin'olo raviravenareo amin'ny Ambaribe raha fa tsy amenay tompony est-ce que sakinao ny volagna zegny anao miwawawawa isan'andra iavoloa rajoely volagna baka anao Tananarivo vozoanao ataonao zegny fa zay côté indra vozoanao zay côté fanagnanay aregnanay mazehezehe ravagninareo ndraiky ravatomanga ty anareo na olon'ino loatra olon'ino mialatsiny zalahy mialatsiny mialà nde nareo tsy ataoko mialatsiny fe po ndrorako amy tany mialà tsisy olo tsy menomenase nareo aboa gadra politiky zio io anao koa lehilahy nostomenaka natao batema amy katoliky rajoely aboa gadra politiky jiaby fa tsy anao magnano vandinao amin'ny télévision internationaux mbo ikaiky zandry la Joakim za magnatogno azao ve magnatogno mayotte la réunion premier mbo ikaiky Terry Makluki imbaka haiko tompony mayotte premier manafinaka regny za mipetraka ta mayotte io 10 ans Terry Makluki mboko mahay za loatra za mbo ikaiky za misy numéro nany bombarako izy écoute-moi bien Terry je vais te dire une chose. Notre président est un menteur, mensonge. Il vit avec mensonge. C'est un pourriture à nous. Sérieux, pourquoi il m'a cliqué? Déjeuner, Mayotte premier. Non mais attends. Mais vous voulez non raduel? Zati menasano fa zafu magambarano. Mi vulezano zendeke avatra ambilane. Ambilano zehe. Yalano zehe. Mahampy. Fa jusqu'à nombre en fat. Fa aboaka ny oenu aminao hoe 22 mbola ataonao 12. Karaha la ola seno mitety télévision ny monde entier jiaby igny azao vi.
police pourriture igny, Patrick Rajoel, nareo samby Rajoel kombaka igny. Mais attends, c'est bon. Rivaoka malagasy. Atsangana karaha nataony Diego Nanangana KMT. Komity mpanoagna ny tolona. Ne Diego fa nitsanga igny nambarany reto reto na ray aman-dreny reto. Atsika province, atsika région, atsika commune ry jiaby atsangana. Mila mirodogna atsika jiaby fa azambela raiky zany ka atsika miady araiky ravagna mitifitra. Anao koa olo madio amijerinao Rajoel. Nianty mivolagna anao rentany rendanitra. Adoso Madagasikara, ro serba mercenaire nampidirina rolo. Fa zay ka zany de vorovoronao karaha fandroaka magnano fivoriagna, tsisy raha tapaka, tsisy raha vita, fampioroko masitay. Zay boka ataony fandroaka mivorivory. Fognono fa mihodigna nefa igny fampioroko masitay loso. Zegny ane raha ataonareo iavoloha. Aloha pranko agny, fotony fa tsisy jery foagna eky. Magnano fivoriagna ny amboa zegny. Tsisy raha tapaka fampioroko masitay ravagna io. Abasa de toute façon boka nareo jiaby eo. Iny fivolagnandreo zegny. Gay jiaby baka maronareo baka. Mampitsokoriko fara baka fara. Ratsy fitezagny. Ke zegny izy. Isorako ndraiky. Zandry labora. Misokatra n'olo jiaby. Montinaka. Misokatra nin'olo jiaby. Eto magnano live eto. Za tsy enkina nakagna olo tsy minidriky telo. Kenao koa tikaiky za zandry labora. Ka ia za. Ambara. Zay vogny. Koa anao nagnano karaha igny rango tamy voalohany bora. Tsisy député karahanao koa Madagasikara. Déjà nataonao igny fotseniky. Madagasikara jiaby ravoravo. Malagasy jiaby ravoravo. Eran'izao tontolo zao hoe un seul député nasaky nitsangana ny volagna Basabla tananane zay tompony miady izy. Décentralisé ty ampitraha. Décentralisation na ny fédéraly apitraha. Budget provincial apitraha. Ny sisan'izay Rajoel ny entagna forongonao ro chiffon serpera ndraiky papier cul-nao jiaby ro ndesa magnaraka anao fa zay tsy mila. Fa zay ka zavandesanao. Fatiny zandrinay, avane, asidinay, zanakane ro igny, aza ataonao soma, aza ataonao fitadiavam-bola agny ivelany. Journée nde ataony fitadiavam-bola agny ivelany. Parce que fa ravagndreo banque centrale, tsisy vola finance. Andeha pipidady eraka an'izao tontolo zao koa boka izy andeha angaty. Madagasikara amizay avy nino makorela avlio. Ny eo tsy vita, ny eo sosoro. Zegny koa fiainana anany. Zay fa tsy mila anao 2000 tsy haiko firy, 2000 firy. Tsaroanao volagnanao Rajoel. Tamin'ny anao ny kabary tamin'ny 13 mai. Rehefa tsy tian'olona rangamba miala. Anao zao tsy tian'olona miala koa. Raha ataonao fitaritra ny ampodinao fitaritra. Ampodiny fitaritra aminao e. Anao zao fa tsy tian'olo. Ndray vazaha fa tsy mitianao miala. Miala. Fa zay tsy isaka magnena koa marandraigny fo zay ndeha vonenareo. Adosoa aminay avaratra agny ro mercenaire anao ro. Ndao aseva miambigny tragnonao Mbato be ndraiky miambigny anao iavoloha ro fa tsy andeha mony vahoaka. Ndeha mivolagna tsy andro. Donc fa nahariko teo raha jiaby. Parce que tsy ataoko mitokana ny Mbarobe fa izy fa naharonay ndraiky fabara teo hoe zay Mbarobe zay tsisy député. Député misy amin'ny ay député à chier. Mamalezy koa sy tia maly. Fa raha marina. Tsisy za tsy eky ny volagnanareo mamafa lakoro o mamafa lalaby. Fambilava oka libra. Maneho fanehoany. Fa tsy andeha ataonareo menasina gendarme mila camion.
anareo ne tsy matoky valeur anareo tanàna elo nde nifasanareo 4-5 camions militaire gendarme. Vous êtes vraiment con et couillon. Sa tiako nenareo mamaly. Ndenareo koa te hagnano fasafasa en direct miaraka aminaka, midira amin'ny compte-naka eo, nampidiriko firy olo nidriky teo. Midira eo tsika magnano fasafasa. Ndray Rajoel ndraiky Ravatomanga andesinareo amin'ny namanareo eo, zoko be parefa, mitsangana baka. Mba ataonareo tsy masaky, dikazay raha ataonareo tsy manjara. Miala zala, miala. Oh, natsika hely koa mikorontana, tsisy fidirany vahiny. Azao vahiny midriky ao zao. Nde président nareo fa nivola, olona agna réservation l'hôtel jiaby ni annulé, ro nandeha Maurice, nandeha ailleurs, Seychelles, nandeha Bora Bora, nandeha États-Unis. Nagniro tsy avy. Parce que olo kajo anareo, olo tovoko anareo. Miala. Tsy nifagnadiovanareo lakory ndraiky lalabe tadiavinay. Fa zay fa kajo poritinareo, zay mila libre. Province Diego zay napalaza province Diego liberté. Tsary nitapenambava, ndera tsiraka teo tsary nanapimbava Diego. Zegny ma Diego Diego, zegny ma province ny avaratra province ny avaratra. Fa anao aza mavandy Rajoel, tseky regny naty folakandra, fa tsy naty marandraigny, wala naty magnenako. Raha s'est passé c'était 2025, ro nivonenareo le 26. Menteur. Olo be tsy mifagnahy. Ke zegny izy ry vahoaka malagasy, misy dédicace ameko anao Rajoel. Boko ampitalignesinao vadinao mialy, ndraiky ry zanakanao. Dédicace ameko anao ro mianakavy. Ndray babanao ndraiky magnano velomatsika jiaby. Remercie encore ho anao député bro. J'espère anao tsy vadiky. Mitsangana miaraka aminay anao milahatra, mitsangana miaraka amin'ny ray aman-dreny, ko mity manoagna tolo anao. Fa zay vahoaka Diego miaraka aminao.